Bokajan rong sopiang kang Sukhanjan ward number Troxia long kedo Karlitang Sarsing ingti labang sopir thepen che osi chomrong mi chomrong su che voitang lo Karlitang Sarsing ingti ke Karlitang Ramchandra ingti asopo akleng silo alang li korte bangkethom horen ingti lapen Samsing ingti lapen ingjerta bangkethom kawe ingti pi kasang ingti pi lapen Purnima ingti pi atum hello alang li pharo kreser kebra trok there ni phai ingkora pho bormanthi berong bokajana long si amahang theklo lapen alang li thedun si balijana long kedo inut lo than bang manager teron asupi ambika teron pi pen pharo kreser kebra trok sir kebra pho aningkan che pachor lo lapen alang li tum pinso inut lapen soarlo banghini longlo bonda kopai kilang no pen ajok pinnangar ni pen kiso kacholong lok pen ajok kedam tang Matijong ni phai thongke braisi ajo keso patini si Dimapur Fed Hospital along porphai hinia por malom asangtet jutkoksi labang so pir thepen che obublo alangli kereng ti ka hut inut kimisen lapen radasai claim bangsi manlo alangli bokajan rong sopia long inut abarim naya bang phopot si penangan atum kachini si ke ong alangli lapuson apor pepen kachewoya jok bokajan along ke karbiara daphan kano hok thetan binonglo alang likache wo ehut apiso asomar akorte angjir adona rap lapen rong isia tuma phan chepamoti kanglo bokajan pen ananterang karbiang long live